Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, enol beci zoruri hóbor loi aiccí aijja kessú, ziba Abdul Halim Adahaita asé, ítare Bangladecor hókumotor torfóttu dóijjo hoddé íba. Yar bade dina Mog bagi thiañ diyóre, ziín niki Rohingya refugee camp fúrat dibolla de feçáiye de asé Marma uggúare, ítare ARSA ye maijjé hoiyóre dhoilla bodhoilla kessú hóbor. Yar bade Bangladec ade Bormar border elakar mazé gotá háliya maramari soillé de, inor babute kessú hóbor asé. Aijja tarík óilde 28 tarík January 2026, din óilde buidbar. Te fele cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde Bangladecor armyr torfóttu endilla operation solai bade, ziba niki Abdul Halim asé, yáto ítar original nam óilde Kefaitullah, boyos óilde 27 bosór, sorry, 37 bosór. Toi íte ziba niki ARO hoiyóre Arakan Rohingya Organization hoiyóre party asé, íbar óilde íte mani commander. Toi endilla Bangladecor hókumotor report motabek ziba niki Rohingya Youth Network ziba asé, íbar investigation, mani ítarar tahkikat motabek endilla Bangladecor hókumotor torfóttu goto háliya mongolbaror din ítare operation solai bade dóijjo hoddé zana giyé. Toi yar bade aró zana giyé de ziba niki Abdul Halim hoddé asé, íte yar age Rohingya koumor hókor azadilla buliyóre Arkanor mazé mehénnot goijjé endilla manúic. Íte goddari goríyóre Rohingya koumor loiyóre endilla ziín niki hátiyar mátiyar dhoilla bodhoilla ziín niki asé, ín bekkún loiyóre Bangladecor mazé aigil goi. Te onora ítar ziín uniform asé, ínottú dót faiba Abdul Halim hoddé íba hon dóronor manúic. Te háir íte Bangladec zai bade endilla íte bout dhoilla harobar goijjé de asé. For example hísabe hoitó sailé endilla ziba niki Rohingya koumor endilla uggúa Rohingya Youth Network hoiyóre ziba asé, íbar investigation motabek Abdul Halim hoddé ítar already ehón endilla Mog bagi loiyóre, Bormar military loiyóre beci bála connection asé afosor mazé. Yar bade Bangladecor zeto kisimor sensitive malumat ókkol asé, ín íte share goré ítarar hañsé. Yar bade íte ítarar zeto kisimor jurum crime ókkol asé, mesalor toror hoitó saddé hoilé endilla nicár dabai ókkolore mani bica kina gorá, supply gorá, endilla Teknaf ottu loiyóre Bangladecor Dhaka foijjonto. E dhoilla bodhoilla ín Mog bagi loi, Bormar military loi, especially Mog bagi loi beci miliyóre ín goré hoddé endilla zana giyé. Yar bade ar Abdul Halim de ítar partyr maincé 100-or uore uore Rohingya ókkolore refugee camp or mazé mari félaiye hoddé endilla zana giyé. Mani ín Rohingya Youth Network or investigation motabek ziín niki social media luwat fa giyé de asé, ín onorar hoiddé aiyá. Toi yar bade endilla aró 500-or uore maincóre beci beci ítara marpit goijjé de asé, kiyólla hoddé hoilé Abdul Halim ítarar group ore endilla mani ítara thiañ foicá loiyóre modot support no goré de yíanolla buliyóre. Yar bade endilla azza fazza maincóttu fotór mazé 1000-or uore mobile óddo hári loi félaiye hoddé asé, ziínor mazé Rohingya de Bangladeci de maincóttu miyai zuaiyóre. Te yar bade íte Abdul Halim hoddé ítar partyr mazé endilla hás hás member ókkolor hoitó saddé hoilé ziba niki Fozul Kobir ze asé, hundor mangula bere bere fiça dil de, yar age ARSA ttu bair gorí dil de íte eri. Yar bade Hamid Hussain asé, bade Amir Rofikka hoddé íte, bade ziba niki Tofi Ayub asé. Te ín bekkún mili zuli bade ítara ham ín goré de. Buijjó né ziya? Te yar bade ar ítara ziín niki Abdul Halim hoddé asé, íte yar age ziba niki Nobi Hussain hoddé asé, Nobi Hussain group yáto ARA r uggúa beci hás, mani dui lombor commander accíl foila foila, mani dai bade, mani Arkanottu Rohingya freedom fighter party ziba asé, íbattu zaiyóre. Buijjó niya? Te yar bade ARA loiyóre miliyóre ham goijjíl de time or mazé endilla Bangladecor million million thiañ ókkol íte hái félaiye mari. Ítarar ARA r member ókkolor dhoilla bodhoilla ítara ki business goré de, ki goré de, onora hoi faro, añí dun hoóde bolla no hoir. Te yar bade ARA ttú neli bade íte nize bazi tar nizor apna mani party banaiye ARO hoiyóre. Buijjó niya? Te ARO hoddé íbar íte main mani commander eriya, buijjó né? Te yar bade endilla ín banai bade Bangladecor yaba nicár dabai dhoilla bodhoilla ziín niki asé, yar bade Mog bagi loiyóre miliyóre endilla Bangladecor Chittagong, Dhaka, azza fazza za agagura ín foóñsa de eriya, buzi faijjó né? Te yar bade endilla Rohingya koum ziín niki asé, ítarar torfóttun endilla Bangladecor hókumotor hañsé dorhás goré de, dahá zar zetará niki ítarattú zulum háiye ítarar zoriya, yáni Bangladecor hókumotor torfóttu ítara already dóijje goto háliya mongolbaror din. Yáni bála goríyore investigation, tahkikat gorí bade ziín niki endilla Rohingya koumore zulum goijjé de asé, yáto zeto kisimor crime ókkolor mazé baza asé de asé, iín motafe ítarar uore Bangladecor kanun motabek karwai goríbolla ín hoiyóre zanai de motafe onorare zanair. Te yar bade endilla dusara hóbor ziyán asé, yián óilde onora hoi fara zehetu 2-3 din age uggúa endilla Marmar fua Rohingya refugee camp or mazé furat dibolla gulil de, guli tuliyo dui fol hañsé hañsé solail fél de. Ítar babute Mogor media r mazé kessú hóbor leikké, ítara hoódde, hóde ARSA r hátiyar dóriya fathi ókkole hoóde, endilla uggúa hoóde, Bangladec íta fool fuaré dóri baade, zeite niki mental fool eriya buijjó niya. Te ítara dóri baade hoóde endilla misá ilzam lagaiyé, hosúri lagaiyé, yar baade endilla ziyán niki Rohingya refugee camp edinna, camp 16 de 21 ziín niki endilla furat diyé de asé, íinor mazé ite baza asé, yáni ite goijjé hoiyóre hoóde ítara becá beci hoóde marpit gorí dhoilla bodhoilla goríyore endilla ekkán fothó yó diyé de dahá giyé, fothó yíanor mazé fiçor mazé lal lal gorí felaiyé maijjé de endilla hoói. Toi yar baade hoóde, goto Januarir 19 tarikor din hoóde uggúa morotfua, íte óilde Marma yáto, Tongcóngiya hoóde koum íin eriya buijjó né, ítar nam óilde Kosing Yongna hoiyóre endilla mikká nam. Te ítar boic óilde 31 bosór. Te íte endilla ziyán niki Barutoli hoóde né, Bandorbonor endilla fua íte. Toi íte endilla rastattú áñçi zadde endilla thaimor mazé mani ki nohó. Te áñçi zadde éçe goltir sáñte íte endilla mani endilla ítarar dórmor kiyór fuza tuzar éçe zadde endilla mikká hoiyé de eriya buijjó né. Te íte áñçi zadde éçe goltir sáñte refugee camp or mazé góille goi, yar baade ítara hoóde dóri baade hoóde endilla mani ziyán niki Jamtoli camp hundúr hoóde asé yíanor mazé eriya. Te ítara dóriyoré hoóde dóijje, dóri baade hoóde becá beci hoóde marpit goijjé hoóde ARSA ye, ARSA r fathi ye. Yar baade ítara hoóde aró ilzam lagaiyé de yáto bolazuri kobul gorá gabaiyé de endilla ziín niki Rohingya refugee camp or mazé ziín furafuri óiye de asé íin íte goijjé. Yar baade aró bolazuriyoré hoóde ítara gorá baiyé de hoóde ziín niki Mog bagi Mog terrorist ókkol asé ítarar torfóttu thiañ foicá diyóre endilla mani ki nohó, ítarar mani refugee camp or mazé furat dibolla de feçaiyé de hoiyóre, mani ARSA ye furat de de íinoré, mani ARSA ye goré de íin, Mog bagiye goijjé hoiyóre, mani ilzam lagaren hoiyóre dhoilla bodhoilla hoiyé ya, buijjó né? Te yar baade aró sugé dikké de maincé hoiyé de motafe hoóde ítara hoóde dómki diye hoóde mari felaibó hoi dhoilla bodhoilla hoiyóre hoóde. Yar baade hoóde endilla mani ki nohó, ítare bolazuri hosúri lagaiyóre ilzam lagaiyé. Te azza fazza lamba cura furi giyé eçe becá beci likké de asé. Yáni asan zubanor mazé hoitó sadde hoilé, ar endilla edinna ziín niki mamala óiye de asé, yíanor zoriya háñcot háñs asé, ziín niki Rohingyar zukuri bacá macá furi giyé óiye de asé, iínor babute hoiyé de asé. Mani asan zubanor mazé hoitó sailé, íte óilde fool, íte mani thekna honne hoçé zadde éçe ítarar fuzar dórmor kiyór babute goltir sáñte éçe góille goi, góille de éçe mani ítara ARSA ye dóijje hoi. Te asól hákikot onora hoi faro ba enol asól hákikot óilde íte nize maze Rohingya refugee camp or mazé giyé, íte dui fool háñse háñse guliyó solaiyé hoódde zana giyé. Te yar baade maincé cóndo gorí baade ítara dóijje de tui hoçé zodde hon zaga zodde e thaimor mazé íte fura asoliyot information ziín niki asé de asé íin oli diyé duwa. Te íin Mogor media ókkole ítar dóijje de códor enne awam Rohingya ókkole Mogor media ókkole ki hoór ARSA r uore tuli diyé. Yar baade endilla ítara maijjé hoi dhoilla bodhoilla hoiyóre giya gorér. Te íte nize maze hoiyé, íte de mani íte guli, íte zodi fool ói de hoilé íte guli hoçé faiyé solaibálla buli dui foil háñse asé. Ar íte Bandorbonor hon zagat asé buli íte Rohingya refugee camp or mazé kiyólla giyé, buijjó niya? Te yar baade ar íte eçe furat dibolla giyé de, íin hono Rohingya koum ede ítattú fusár no goré, kiyólla códde fusár goijjé ar íte bola, íte íin mani bekkún oli diyé de, buijjó niya? Hár zene bok, Mogor media ókkole códor enne awam Rohingya dóijje de íinoré ARSA r group hoiyóre tuli de dahá zar. Ar dagabazi goríbolla buli aró hono rasta nai diba. Te yar baade tesara hóbor ziyán asé, yían óilde goto haliya endilla Januarir 27 tarikor din eriya. Añárar Bormar adde Bangladec, Bormar border elaka, mani Bormar kule becá beci endilla maramari ókkol soillé hoódde zana giyé, maramari ókkol íin solonor zoriya goto haliya binna 11:30 baijjé de étunor mazé endilla ekkán baganor mazé Bangladec itte endilla duwá fuain, ziyán niki Jimon Khali hoódde asé eriya buijjó ni yíanor. Ítara endilla dargúa targúa tuaitó giyé de éçe uggúar nam óilde Muhammod Suhel, 13 bosór, ar zon nam óilde Ubaidullah, 15 bosór. Ítara duizon ziyán niki Kanzar Fara hoódde asé, 5 lombor wardor, ítara táke de endilla fuain. Endilla Bormar ekkultú endilla maramari ókkol soler de entú becá beci gulir abas ókkol fúinni. Endilla guli ókkol zai baade Bangladecor ekkul, Bormar ekkultú Bangladecor ekkul zai baade itarar gaat foronor zoriya itara becá beci duk faiyé, gali óiye hoódde endilla zana giyé. Yar baade itara ziín niki fuain duk faiyé de asé, itarar ikka zai mani itara dunizor gaat mazé foijjé de eriya foronor zoriya itara beci beci duk faiyé, duk fonor zoriya itarare loi baade endilla Bangladec de manúic ókkole ziyán niki Bangladecor hospital asé hoódde asé Chottogramor hospitalor mazé foóñsai diyé, te foóñsai di baade itarare elaj gorér. Lekin itarar gaat mazé guli foijjé de motabe ekzonottú endilla cínar mazé foijjé buli hoór, mani gali óiye, ar ekzonor théngor mazé foijjé hoódde endilla zana giyé. Te endilla Borma adde Bangladec, Bormar bordari elakar mazé ziín niki maramari ókkol soledde asé, íinor zoriya Bangladecót táka manúic ókkol endilla Bangladecór nafdorja tó, murar elaka tó, yáto Bangladecór bútore ítara nizor farat górot tó, ítara sefti hefazoti sáte tái no farer, beca beci dhor hóufot zoriya ói giyé goi. Ze kiyólla Bormar ókkoltú Asimir mazé zaiyóre Bangladecór ókkole gulir gula ókkol foronor zoriya manúic ókkol dhoilla bodhoilla nuksan ódde yíanolla bóliyore. Te yar baade onora already hoi faro, goto soledde Januarir 11 tarikor din endilla Mog bagi loiyóre, are Nobi Hosen Guru adde Islami Mahazor fuain loi maramari sollil de thaimor mazé yó, mani Bangladecór ókkole 50 zon házar fuain dai algil goi de dinor mamala hoidde riya. Endilla uggwá maiyafua, zibar nam óilde Huzaifa Afnan hoiyóre, íbar matát foronor zoriya gulir gula, íba beci ehón noromor halot, critical halotor mazé asé. Edin baade, 11 tarik baade, 12 tarikor din endilla ódde Bangladecót uggwá morotfua zailla, zibar nam óilde Abu Hanif hoiyóre. Íte yó ódde endilla main bou mazé théng foronor zoriya beca beci duk fai giyé, ek mota théng siri giyé hoilé yó hoi fariba. Endilla halot ói giyé goi. Te endilla aró lamba cura kissú riport ókkol zanai de asé inor babote. Toi Bangladecót manúic ókkole beca beci ocánti perecani zaher gorer, yani Bormar ókkole ziín maramari ókkol soledde asé, inor zoriya Bangladecót manúic ókkolor torfóttu dhoilla bodhoilla ocánti perecani musibotor samana gora forer, en hoiyóre hoiyé. Taher acá gorí onora buzi faijjó bái, inol eddur. Assalamu alaikum.